Ko tā tātou pū kōrero tōrangapū i tēnei rā nei e te iwi ko te puna mātauranga Māori o te Rōpū Aotearoa tuatahi ko wai kē atu Matua Shane Jones e te matua whakatau mai anō rā ki te karere tēnā koe. Kia ora, ngā mihi ki a tātou. E mara, ko tā te kāwanatanga whai kia whakangoikoretia te mana o te Tiriti i roto i ngā ture o te motu, he aha ai? E hoa, nāwai rānei i teka ko tā mātou e whakaiwi kore i ngā pānga o te Tiriti i raro i te ture. Hona tā mātou he whakahāngai, he whakatikatika, kia mōhio ai te kōti pēhea pū te tū o mātou ngā kaitorangapū ina haria ngā take pēnei ki te kōti, ki te waiho mā te kōti anakenake e whakatau kāore he kupu hei waitohu atu ki a rātou he aha te tū o te ao tōrangapū, Kua riro ko te mana kei ngā kōti, ehara, ko mātou kē ngā, ngā kai, kaitōrangapū, engari kore au e hakaae atu tā mātou e akaruhi atu i te Tiriti. Engari, ki te kī koutou me whai whakaaro noa ngā kaiwhakatau i te ture ki te Tiriti, he whakaiwi kore tērā i te mana o te Tiriti. Pēhea tēnei? Ka kī koutou o te Kāwanatanga, anei te kōrero i roto i ngā ture katoa, me mātua aronui ki te mana o te Tiriti ahakoa te aha. Āe, ā, kei konā anō wētahi wāhanga ka waiho, ā, wētahi wāhanga o te ture e whai pānga ana ki te Tiriti ka waiho ki ū tonu, engari nui noa atu ngā wāhanga, te whakaurunga, ā, ko ngā mātāpono o te Tiriti ki roto i ngā ture. Horakau i tērā wā ngā kaitoronga pū i tino whakamārama atu ki te kōti, ki te marae he take o rātou i mea ai kia pēnei te takoto o te kupu. Ana tā mātou he aka hāngai e whakariterite i ngā kupu, ā, kia, kia, kia mārama tonu, nā, kia mōhio ai te kōti, he pēnei te āhuatanga, te tikanga, te patanga o tēnei takotoranga kōrero mō te Tiriti. Kaua e waiho kia ōrite ki ngā kau a te whānau a ngā paraone, haere ana wētahi ki wīwī, ki wāwā, kāore, me hāngai tonu. Hoinānō tā mātou e mahi nei. Te tūmanako e te matua, ka panoni koe i tō kupu whakahāngai ki te kupu whakakaha ake. Hoi anō, tēnā, tēnā kōrero. Nā, Christopher Luxon, e hoa, e ai ki ngā kōrero, ka hūria Caesar-hia Christopher Luxon hei roto i ngā wiki e rua nei, pēnei i ngā Rōma nei, patu i a Hūria Caesar, ka hūria Caesar-hia Christopher Luxon, hea ō mōhiotanga? Ko wai hoki hei whakakapi i tōna tūranga, ko koe rānei te purutihi i roto i tēnei kōrero mō Christopher Luxon, e hoa? Umm, engari tōna iwi rerekē i tōku. Pēnei me ahau nō Te Aupōuri, a koutou nō Te Arawa. E kore a Te Aupōuri e poka nō te haere ki ngā marae o Te Arawa whakamārama me pēhea te tū o Te Arawa, nā, kia pērā hoki ōku hakaaro waenga tonu i a mātou i tō mātou wāhi pāti mō tērā piki pāti. Waiho ko rātou anō e whakatikatika i ngā ngangau waenga tonu i a rātou e mara, engari me mōhio, Ā, te ao whānui, te ao Māori, arā noa atu, ā, ngā piki raruraru e, e, e karapoti nei i a tāua, i a tātou. Nā, ko te korenga o te hinu, ā, ko ngā patunga mai āhua rere, nā reira taku tūmanako, me kaua rawa atu ngā kaitōrangapū e whakapau kaha mō ngā take e kōrero naka koe. Mm. Te ahu nei, hoi, e tino tōtara wāhi rua ana te rōpū Nāhinara i tēnei wā nei, me te aha e mōhio ana tāua ki te otinga o tērā whakatauki a ō tātou mātua tūpuna, te tōtara wāhi rua, koia tērā ko te kai a te ahi. Hoi anō, tēnā, tēnā kōrero, te hui i te kaunihera o Te Hiku o Te Ika i tērā wiki, ko ngā amuamu a te kaikaunihera Davina Smolders te pūtake, i kī koe, he amuamu hōhā, he amuamu whakarihariha kua puta ake nei i tērā wahine, Kei te tautoko rānei koe i te whai wāhi nui o ngā hapū me ngā iwi o Te Hiku o Te Ika ki roto ki ngā whakatau a te kaunihera? Ā, nāku anō i kōrero, āta kōrero atu ki te wahine nei nō roto i te wīkene pahure tata ake nei kia mōhio ai ahau he aha pū Tāna e āwangawanga nei, nā, nāna i whakamārama mai ki ahau, hei tāna ko te pukapuka i āmenengia ai i waenga tonu i ngā upoko o ngā iwi me te kaunihera, ā, tētahi wāhanga i pā ki te rangatiratanga o Ngāpuhi, ko te mana motuhake o Ngāpuhi. Nā, i kōrero noki ahau, ā, kia, kia moko. Engari, Māku tētahi kupu ki a tātou, ko ngā tāngata e tino whai mana ana mō tēnei take ko te tokowhā i pōtingia e Ngāi Māori i waenga tonu i tēnā pito o te motu. Ā, e pai ana kia haramai ai ngā iwi, kia noho mai ai ngā iwi, engari ko te, ko te, te rārangi tāngata e tika ana mā rātou anakenake e pōti, ko Hilda Harawira, ā, ko Te Aroha, ā, me ētahi atu, ā, tāngata, tokowhā o rātou. Ko rātou kē ngā mea kua whakamanangia e Ngāi Māori. E pai ana kia noho mai ai ngā upoko o ngā iwi, engari he tohutohu noa iho nei, kāore kei a rātou te mana me pēhea rānei te pōti. Waiho ko te hunga i pōtingia ai e te marea hei whakatau i ngā take pēnei. Ka pai e te matua, e mihi nui ana ki a koe, te pū kōrero, te pū o te mōhio, te pū o te mātauranga i waenganui i Aotearoa tuatahi. Nei te mihi nui ki a koe, Matua Shane Jones. Tēnā koe. Kia ora, kia ora.